Itangazo ryihutirwa rishikirijwe n'ihwaniro mpuzamakungu ry'Abarundi bashigikiye amatora meza i Burundi mu mahoro no mu mateka nyayo, le Comité international de soutien aux élections démocratiques et transparentes au Burundi. Barundi, Barundikazi, n'ubwa mbere dushikiriza itangazo mu Kirundi, twipfuza kuyagira Abarundi mwese iyo muva mukagera ibi bikurikira kugira mumenye neza iryo hwaniro mpuzamakungu aho ryatanguriye n'ijambo ryihutirwa rikomeye dushaka kubashikiriza uyu munsi. Turasavye mutege yompi zino mpanuro tugire tubashikirize uyu munsi, mutege yompi uyu mugwi w'Abahutu n'Abatutsi ufashijemo n'inshuti z'Abarundi watanguye mu bihe bitoroshe mu mwaka mwama muza muvuga cane w'2015, itariki 5 z'ukwezi kwa gatatu. Muri ico gihe hari hahejeje kuba inama i Buruseli mu Bubirigi itariki 3 z'ukwezi kwa gatanu muri ivyo 2015, inama y'abagomba guhungabanya Uburundi. Hama i Burundi naho hari ivyaduka bishaka kuburagiza amahoro vyitwaje amatora ngo ntazoba kubera umukuru w'igihugu w'ico gihe, nyakwigendera Petero Nkurunziza, yashaka kwitoza. Kandi twebwe kubitwerekeye uyo mugwi, iryo hwaniro ntiryari bwavuke, ariko harakoraniye amanama y'Abarundi mu Bubirigi itariki 3, nk'uko muje kubivuga, z'uko kwezi kwa gatanu 2015, bashigikiye iyo migumuko, bipfuza ko imidugararo yovamwo ihungabanywa ry'umutekano n'amahoro, mu kwemeza ko bazoshiraho akagwi k'abagwanyi bobica bigacika nk'imbonerakure. Uko niko babivuga, biyobagiza ko imbonerakure i Burundi atari co kimwe, ko bo ari urwaruka rw'imiyabaga biga gukunda igihugu no kugikorera mu mahoro. Barundi, Barundikazi mutwumviriza muri rino tangazo ryihutirwa, tumaze kumva imigambi igayitse y'abo Barundi bari kubata umurongo n'ubakiriko. Ico gihe twaciye duhwana abashaka amahoro i Burundi twese ngo tubatuze, tubaboragize, tubigishe kurondera ico bipfuza mu mahoro n'amatora badakoresheje guhemuka n'ubujuju bwo kwicisha abenegihugu mu ntambara. Twaraheze ico gihe, twarahejeje turashinga iryo hwaniro mpuzamakungu ry'Abarundi bashigikiye amatora meza i Burundi mu mahoro no mu mateka nyayo, mu gifonofono nk'uko nabivuze yitwa Comité international de soutien aux élections démocratiques et transparentes au Burundi. Ico twabonye rero. Iyo hwaniro ryacu kugira rishinge imizi, twarakoranye turaba ibyo twokwihweza, twagerageje kuraba ingene twogira urunani kugira ngo tuburagize imigwi y'abahungabanya amatora n'amahoro, cyane cyane uwo mugwi wari uhejeje kuvuka kuri iyo tariki rya 3 ukwezi kwa 5 mu 2015. Twarakoze byinshi twiyamiriza abadashaka gutora, abashatse gutoba turabankiriza. Ayo matora y'umwaka w'2015 birakunda, Abarundi dufatanye mu nda, byose byarakunze. Abarundi bariyungunganya, baratora, barashinga inzego, barasanasana igihugu. Abandi bari hanze bagwanira ko hoba imugumuko, mbere basabira n'ibihano bikomeye igihugu canyu mukunda, ariko barananiwe. Barundi, Barundikazi, inshuti z'Uburundi, itangazo ryihutirwa tubashikiriza ntiritumbeye kubasigurira ibyabaye mwaciyemwo, ariko umudugararo wabaye mu 2015 n'2018, n'ubu umudugararo uri kuraba n'ibintu bihungabanya umutekano, kandi ababikora bose ni ba bandi nyene, ni bamwe babikora, ni ba bandi nyene bama baburagiza amahoro kugira Uburundi ntiburonke amahoro no kwidegemvya. Ejo bundi mwese murabizi bitwazanya kwigendera Nkurunziza nyene icubahiro yigendeye Imana yahamagaye, bamuhora ngo ari muri manda igira gatatu. Ubu naho mwaraye mwitoreye uyo mubona aramutsa intwara miheto zibakingira, nyene icubahiro umukuru w'igihugu cacu mushasha General Major Ndayishimiye Evariste. We n'umugambwe watsinze amatora CNDD-FDD bifuza kubaburagiza, baburagiza na mwebwe Barundi mwese mufatanye mu nda mwagiye mu matora mukemera yuko mushobora guhiganwa mu mateka n'urukundo n'umutekano ntangere. Bose barazi ko mwabishoboye, mwashoboye kubakira amahoro no kuyakingira. Ico mwomenya ni iki muri rino tangazo? Nuko mwomenya ko abansi b'Abarundi bagerageje kubateranya bikanka, cane cane abahiganwa ibibanza mu matora. Imigambi igayitse y'abononyi niyikurikira: kurondera ingorane hagati y'abari mu mugambwe watoye Rwasagato yatsinzwe amatora, abanywanyi biwe n'abavukanyi babo basanzwe muri CNDD-FDD bagasubiranamwo, gutyo Rwasa ahendwe, abanywanyi biwe bahendwe, barwe mu mutego wa ba Alexis Nduhije biyitirira Rede Tabara, ba Buyoya n'abandi badashaka intsinzi ya demokrasi Burundi. Barundi, Barundikazi, abadashaka amahoro i Burundi barikanuye, bakoresha ubuhinga bwo kubesha, bakoresheje za media, bakwiragiza hanze mu Rwanda no hanze mu bihugu byose, bateranya. Bakazana mbere n'amajwi y'Abarundi bakoma akaruru batabaza. Kugira ngo ubwoba bubatekere, ntimwirarire cabure ngo mufate izo mburakimazi zihungabanya umutekano wanyu. Ubwa kabiri, bakwiragiza amakuru y'ibinyoma ku bitera aha na hariya kugira inzego zijejwe umutekano zibura ayo zicira n'ayo zimira mu gutabara byihutirwa. Ubwa gatatu, bipfuza gucanishamwo inzego kugira rwa runani ruranga intwaramiheto z'Uburundi zitinywa mu makungu bigabanuke. Ubwa kane, ubwo bubisha kandi bufise intumbero ngo babuze abipfuza gutaha iwabo bava mu makambi y'impunzi ko batotaha, kuko niho bipfuza kuzokura imikangara yo kurwana babafata nk'imbohe n'abacangero. Barundi, Barundikazi, mwaraye mwitoreye i Burundi ku mugaragaro abarongozi ku rwego rwo hejuru gushika ku mitumba. Mwirarire rero bimwe bikomeye, mucakire mwinumiye abo bononyi, mubashengeze, mureke kumviriza ama audio y'iterabwoba abo bagizi ba nabi bakoresha, kuko kugira akoba kabe ndanse gutekana bacisha ku ma média yabo ibyo bateguye, bagaha abantu babivuga, bagakwiragiza ibyo bamaze gufata mu majwi ngo ngaha na hariya biracika, kugira aho muri ubwoba bubatekere, bubatere, ntimushobore kwiyungunganya. Inzego z'umutekano nazo ziruhe, ntizishobore kumenya aho zitabara umwansi ateye. Ni ubuhinga rero bwakoreshwa kuva kera n'umuhari mutazi w'igihugu kibanyi FPR co mu Rwanda. Bakoresha ubwo buhinga bwo kujuragiza inzego n'abantu kugira ngo ntimumenye, mugire ubwoba ngo hose ngo igihugu catewe, kumva ari ukubesha gusa. Barundi, Barundikazi, murikanure rero, mube maso, mube ba Barundi b'umutima nk'uko mwamye, mucakire mutica, ariko mucakire mutarekura, mushikirize izo nkozi z'ibibi inzego zibegereye. Iri tangazo rero rirakomeye cyane, kuko twebwe iyo turi hose mu bihugu byose dushaka ko demokarasi ikomera mu Burundi. Kanatsinda nta ntambara ishobora kuza aho Uburundi bwaje mu matora, kubera yuko amatora niyo atwara igihugu, amatora niyo yerekana yuko igihugu cakuze. Namwe ko mwahejeje gutora, ntihagire abantu baza kubononera. Mukunde bategetsi banyu, mukunde nyene icubahiro Général Major Evariste Ndayishimiye mwitoreye ku mugaragaro. Abo nabo bahendwa, Rwasa ntahirahire ngo ahendwe, kuko yoba ariko aragurisha demokarasi, yoba ariko aragurisha abantu bari inyuma yiwe kugira ngo amahiganwa abe nko mu bindi bihugu, aho uwutsinzwe yemera aho intahe ishize ko yatsinzwe. Rero niyemera areke gufatana n'abo baza gutera canke bavuge ngo baje kumutabara, kuko bariko baramuhenda, bariko bararondera kumutsinda mu gishimu kibi, mu nyenga atazopfa yikuriyemo. Iryo tangazo rero rigiriwe i Buruseli mu Bubirigi. Hanyuma umuvugizi wa Comité international de soutien aux élections démocratiques et transparentes au Burundi, iryo shyirahamwe mpuzamakungu ry'Abarundi bashigikiye amatora meza mu mahoro n'amateka nyayo, ni Niyongabo Philippe, umumenyeshamakuru karuhariwe mu gushakashaka inkuru zinyegeje kugira ngo dukuze dutere ivyatsi, dutsinde ivyo binyoma bigenda birakwiragizwa kugira ngo Abarundi ntibashobore gutahura inkuru nziza mu binyoma bikabije biriko birakwizwa aha na hariya. Murakoze, mugira Imana ibahezagire, mugire amahoro i Burundi, mukundane mwese, mufatane mu nda bagenzi bacu mukoraniye ngaho, mwa Batutsi mwe, mwa Bahutu mwe n'Abatwa. Murakoze.